Iko ari, kamanakan ambo. Lah nyo curiang lo arang di kaniang ambo, ah. Ah, manga tu, manga tu? Kan Apak kecek tadi. Oh, ah, narkoba lah nyo. Iyo lah narkoba, Pak. Ko mato kalua bana, Pak, ambo, Pak, ah. Eh, manga ko? Eh, apa? Eh, manga ko, Pak? Nak manga ko? Ma, Mak Sigih ko. Nampak bayangan tu ah. Rencananyo ka mangku ari ni. Salaweh ko sawah ah, alunnyo mulai. Siang ari. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam. Iko baru Mak Sigih tibo. Lah tagak tu ari, ah. Eh, iyo, ambo tadi manunggu kamanakan ambo, Tek. Sawah Tek kan laweh, Mak. Ah, jadi kalau baduo kan capek siap, eh. Dek sawah laweh tu lah, dari pagi mulai, nak dari tangah ari ko dah. Eh, iyo lah, Tek. Yang ma sawah Tek, buliah ambo pangku lah. Ah, lah mulai tarang, Mak Sigih. Ya. Mulai dari rumah tu, ah. Rumah tu lah, entah lah. Iyo, rumah merah tu. Ah, tu, ah. Ah, sampai rumah urang nan di ateh tu lah. Tu rumah Inur ateh tu, nak. Iyo, laweh, Tek. Baa nak ka laweh. Bagi tahu Mak Sigih, ah. Ya. 50 ameh, ah, bapagang sawah tu mah. 50 ameh? Ya. Eh, ndak ka tapulang dek urang tu, Tek. Tapi ambo ndak doh nanyo ameh, Tek. Ambo mananyo bara laweh se nyo. Ambo bagi tahu nyo. Oh, iyo, iyo, Tek. Panjang lah cincuang, Tek. Ambo mulai lah, Tek, ah. Ya. Pangku lah duo bawah, ah. Ah, yo, Tek. Mak. Eh, ayo lah. Tapi Tek suruah ambo capek imbau ka imbau, yo lah. Ambo bingung dek Amak. Ado. Amak pai mamangku. Ya. Baa kok kostum tak ka urang pai ka masajik, pakai topi haji lo, gai. Tu kumuh, eh. Eh, iko setelan ambo lo, Mak, ndak bisa lo Tek agak ambo lah. Eh, urang lai. Ah. Pokok sawah ambo sudah. Ha, ko pangku se duo bawah. Pai, pai lai. Ambo lah Tek agak lah, Tek, ah. Awak lah yang agak lah, Tek, bah. Pangku duo lah kok baju, eh. Pokok lah kok, ah. Ni baju mucik, eh. Awak laweh-laweh bana. Surang yo. Iyo, ado, Mak. Kamanakan, Mak. Walah. Bilang je lah ambo datang ni. Iyo. Iyolah, bayar surang tu. Patah sewa surang. Ah, muak lah tu. Sampai kan laweh bana. Tak ambil. Oi, Mak Sigih. Ah, Tek. Bilo sawah ambo ka sudah, Tek? Ih, tanang lah, Tek, kan ambo pangku, Mak. Pangku iyo baku, tapi pangku duo kali pangku lah tagak lo. Duo kali pangku lah tagak lo. Upah lah capek lo. Iyo, samo, saba lah, Tek, ah. Masuk lah siang lo. Iyo. Tek mandu-mandu mangku. Kaja lah, Tek. Patah sero mangku, Tek. Embar lah. Iyo, Tek. Bali masuak ka si Pak tadi. Hai. Ha, jan makai narkoba. Elok lah ketek beko nyo pangaruah urang. Ha, siap pulang sekolah, langsuang pulang yo. Yo. Jan malah ganyak kan ni nak. Yo. Iyolah, hati-hati di jalan yo. Yo. Eh, Mak Segeh. Ah, Pak Alper, Mak. Eh, indak arih Mak Segeh ni yo. Gadang proyek nah. Indak iko doh. Apa kaba, Mak Segeh? Ah, alhamdulillah. Ni sehat, Mak Segeh? Alhamdulillah, sehat, Pak, ah. Eh. Dari ma Apak lah, Kak? Nah, ado dari sekolah di tampek SD 17. Oh. Maagiah sosialisasi narkoba ka anak-anak. Oh, iyo, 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 iyo. Ah, tu Bapak lah lancar, Pak? Alhamdulillah, Mak Segeh. Iyo, iyo, iyo. Kalau sosialisasi narkoba mah, alhamdulillah, lai itu jo payuak bareh awak juo lah. Oh. Jadi, disampaian juo ka anak-anak ko, baleh masalah narkoba ko mang Oh, gawat lah ni, Pak? Dikecek ndak gawat, Mak Segeh. Iyo. Tapi awak lah parang jo narkoba. Iyo. Kalau manuruik ambo, Mak Segeh, ah, narkoba tu memang manjajah awak. Nyo jajah awak. Baa idak, Mak Segeh. Narkoba kalau inyo tu nak mati awak, Mak Segeh. Dek gara narkoba ko, maliang bajadi dek nyo. Bacakak, amak dilawan ya. Nauzubillah min zalik, nauzubillah. Masih baa kini ko? Oh, iyo, perlu aku, ambo jo TF, ambo janji tadi baduo makan, Pak, ah. Ni ndak tibo-tibo tu ambo surang lai. Ah, tu? Tu baa lai, ansu-ansu surang lah laweh siap ambo, Pak, lah. Ha. Kuek, Mak Tagih, urang masin, Pak, lah. Ah, kuek lah, Pak. Iyo. Ah, itu, Pak. Iyo, Mak Tagih. Ah, iko ambo ka batanyo ajo, Pak, ah. Ah, Mak Tagih tanyo. Supayo ndak nyo kicuah lah, ambo nak makan, ambo model-model narkoba tu, Pak. Ah, model narkoba tu, iko model dia lah, Pak, ah. Ah, jadi lah. Jadi tarang lo ka Mak Tagih, ah, model. Di narkoba ko, Mak Tagih. Ah, jadi narkoba ko jenisnyo nan banyak, Mak Tagih, tu ado tigo. Iyo, oh, tigo, Pak. Tigo nan banyak berada di kampuang awak ko. Untuk Indonesia lah umumnyo. Iyo. Nan partamo tu heroin. Oh, heroin. Ah, heroin ko nyo bantuak tapuang. Iyo, ko nyo, Pak? Ah, ko nyo. Ah, samo bantuak tapuang, cek Mak Tagih. Baa mambedannyo, Pak? Mambedannyo murah. Wak ambiaknyo, wak masuakan ka dalam aia, tanpa wak aduak, nyo langsuang larut. Ah, nan, iyo, iyo, walaupun nyo larut, tapi indak marubah warna. Oh, tetap. Nyo ado heroin ko warna coklat, Mak Tagih. Ado yang warna putiah. Iyo, iyo, iyo. Ah, nan kaduo ko, Mak Tagih, nan bantuak garam ko, ah. Ko ndak garam ko, Pak? Ah, nyo bantuak samo jo garam. Bedanyo jo garam, jo taweh, samo jo heroin tadi. Iyo, iyo. Kito laruikan nyo ka aia. Ka aia. Ah, nyo langsuang laruik. Tanpa awak aduk. Iyo, iyo, dan ndak akan marubah warna dalam bantuak aia. Ah. Iyo, iyo, iyo. Tu, Mak Tagih, itu ilmu lah, Mak Tagih. Iyo, tu paralu, paralu, ah, nan katigo, ah, itu. Ko jan sampai kicuah, Mak Tagih. Dan Mak Tagih jan sampai takicuah lo, ko diagiah urang, ko mabuak lo, Mak Tagih. Ah, teler lah. Ah, nak buek mangku doh. Ah, nan katigo, daun ganjo. Oh, daun ganjo. Ah, daun ganjo ko, ah, daun ganjo ko nyo model tembakau. Iyo, iyo, iyo. Ah, mambedannyo saketek, Mak Tagih, di baunnyo. Oh, di baunnyo, Pak. Ah, dan di bungkuihnyo. Kalau awak-awak ko arif, Mak Tagih, ndak mungkin daun ganjo ko bali labiah murah daripado rokok tu. Nah, itu sajo, namo urang bali rokok maha-maha, ah, tu patuik curiga. Patuik curiga tu, Pak. Ah, iyolah, Pak. Oh, itu kan, saketek tahu lah ambo, jadi ndak bisa ambo kicuah nakan ambo doh. Iyo, ah, nan ciek, Mak Tagih, nan paralu Mak Tagih paratian tu, tingkah laku dunsanak awak. Kalau kami polisi, pegawai narkoba, urang BNN, ndak tahu inyo mamakai narkoba ko secara langsung sakali basobok lah. Iyo, iyo, iyo. Nyo urang kalau lah kanai narkoba, Mak Tagih, karakternyo barubah. Biasonyo siak, ah, kini ndak musiak itu. Model-model apo tu, Pak? Model-model TF tadi tu maraso narkoba, Pak. Pamberang bana, Pak? Tetek berang, tetek berang. Baso awak beko. Oh, indak lah, buliah. Iyo, iyo, manggibah. Kadang nyo berang caliak parangai Mak Tagih nah. Iyo, ko. Tapi kalau nyo berang, paralu juo awak tanyo nah, Mak Tagih. Wah, Mak Tagih. Ambo pakician dah. Ya, tu, kami narkoba dah. Sia narkoba? Indak, kami narkoba. Bilo sudah dah? Kau mulai dah. Pak Albert iyo lah. Babaok lah Mak Tagih mutak. Pamerang, iyo lah, ambo lalu dari tek. Jadi batanyo Mak Tagih ko, dari ma Pak Babin yo? Warga batanyo tu ambo tingga. Iyo, etek berang-berang. Dek inyo iyo nak. Ma nan ka sabanta se karajo. Ya, etek, ambo mulai dah. Etek ah. Jadi Mak Tagih. Etek, sorry dah. Mak Tagih. Beko sudah nak capek lo nah. Masuaklah siang. Walah laweh siap lambu ha. Mari cari urang makan. Uish. Tak ragu dah, wak. Santai siap dah, wak. Ma nan akan manolong aku? Iko laweh sawah surang, indak talok lah. Bacaliak ka rumah lah. Iyolah, siko. Caliak ka rumah lah. Caliak ka rumah lah. Pantuang lah, balantuang iduik mancuang. Payah lah gaek ko. Lah gaek ko, jalan payah. Mandeh-mandeh, usaho ambo lancar. Iko katigo batang. Iko harus pas-pas ambo. Kalau indak, rugi gadang aku. Piti banyak. Kalau indak rusak timbang ni. Indak. Siang hari kah? Mano kan tadi? Kak! Oh, Kak! Dari tadi lo ambo, ambo. Tunggu sabanta, ko manangguang, ah. Ko barek karajo mamak. Ko pitih banyak, ah. Iya, iya, iya. Alah, tau. Iko bisnis yang menjanjikan, Mamak. Bisa tabali oto, Honda. Iyo, ah, ko. Ayo, beko lah mantan ko ka kawan dulu. Ah, mantan ko ka kawan dulu, aku tolong mak lai. Iyo, entan, entan lai. Ah, deh, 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 ko ka mantan mak. Aku sawah lah tabangkalai, ah. Iyo, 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 iyo. Usaho yang menjanjikan. Astagfirullahaladzim. Iko nan nyo kecek dek Bang Asep tadi tu mah. Astagfirullahaladzim. Iko nak kalah sasing mah. Ah, innalillah. Astagfirullahaladzim, lah sasik lah kamu. Eh, itu narkoba. Telepon Pak Alfred. Astagfirullah, mana Pak Alfred? Maaf, saat ini pulsa Anda tidak mencukupi untuk. Eh, bantu. Ko HP ka rancak lah. Ayo, Mak Sigi. Mak Sigi. Eh, iko Pak Alfred ah. Eh, maju ambo micik apak ko ah. Eh, iko ah ni, kamanakan ambo. Inyo curiang lo arang ni kami ambo ah. Ah, manga tu, manga tu? Kan Pak kecek tadi. Oh, ah, narkoba lo nyo. Iyo lah narkoba ni, Pak. Ko mato panduan nan, Pak, ambo, Pak, ah. Pai kini Mak Sigi ko. Hanyo pangatan barang minta kawan, Pak. Ado, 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 awak turuik sinan. Eh, taratak, Pak. Ado, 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 awak turuik ka situ. Ayo. Mak Sigi tunggu situ yo. Ayo, Pak, makasih, Pak. Yo, yo, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, mandi. Eh, mandi. Tu, kan lu. Makan doh, aduh, kalau juga. Iya, iya, iya. Sudah tingga. Eh, Honda gila. Tak laju Honda, balok jauah, eh. Mana mau hidup ya? Pindah. Eh, ya, ya, ya. Duh, sak emban bana. Manga emban gua? Gua lah emban lah. Emban bana. Eh, mandi dah, aduh, Honda gua. Eh, lah dak abih tu minyak, eh, ya, ya, ya. Eh, mandi, sedih tu. Eh, mandi. Eh, ya, ya, lah abih tu minyak Honda. Eh, ah, cuek lah. Eh. Ah, tu model Honda nakan, wah. Eh, si dua. Yo. Eh, ya, ya, mamak rumah ngolon dah, wah. Eh, alah, ya. Nampak ado urang dia. Ah, sudah itu aman ah. Aman. Itu urang ah. Aman. Ah, tu tak ada deh. Tak lah. Kayak ndak picayo nah, yo, Bang. Eh, iyo, cubo lo, nyo kan ndak ditimbang, agak saon rugi awaknyo. Eh, iyo, iyo, iyo. Nah. Oke. Eh, elok lah, nampak urang, Bang. Weh, pas si Al nimbang, wah, iyo, bayo, ah. Iyolah. Ai, iyolah, iko karajo awak, Bang. Iyo. Itu dia, Pak. Itu dia, Pak. Itu dia, eh. Nah, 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 setuju, nah. Setuju, Pak. Iyo, setuju, nah, setuju, Pak. Setuju, Pak. Eh, manga ko? Eh, apa? Eh, manga ko, Pak? Ndak, manga ko, eh? Manga ko? Wah, nakeng, ah. Maksudnyo tu, keluar. Iko bumbu dah. Iyo, iyo, keluar, keluar dulu. Anu maksudnyo. Iko dia. Mungkin iko lo dah kami dia. Eh, Pak, narkoba lah, Pak. Iko heroin nan nampak kicen tadi, Pak. Manga, manga. Iko nan nampak kicen tadi, Pak. Iyo, iko namo kicen tadi, Pak. Mirip jo yang tadi, Pak. Pak jaleh tadi, ha, ha. Ha. Dak, dak, dak ado narkoba tu, Pak. Dia. Yo, awak yang punyo. Malu, yo, eh, iko sabar sajo, sabar sajo. Malu, Pak. Kau manakan sajo, kau. Sia namo kau? Si Al, Pak. Si Al. Kau apo, Al? Iko anu ko, Pak, Pak. Bumbu dapua, Pak. Malu dah, Pak. Dak ado narkoba, Pak. Nyo dicubo, Pak. Dicubo lah, Pak. Ah, dicubo lo. Ko apo? Ditanyo ka nyo, tanyo ka nyo, rakan-rakan. Anu, anu, anu. Yo, malu, Pak. Rasio kami mangaleh, Pak. Usaho mangaleh apo? Usaho kami, usaho kami, Pak. Tu kami suruah-suruahan baitu gitu, ah. Buliah urang nak tahu, buliah urang nak bisa ngopi, ya. Ayo, Pak, resep kami. Kalau bau ni indak ko doh. Ko mah bumbu nah. Bumbu apo, Pak? Iyo, itu bumbu vanila tu mah, Pak. Iyo, ko bau ni indak doh. Iya, iya, iya. Ah, nan sapangatahuan ambo ko, ko biaso dipacik ko, dirapen nyo lansuang cair ko. Oh, kalau nak sabuk, kalau nak heroin tu, Pak? Ah, kalau heroin ko nyo manggumpa nyo dipacik. Oh. Ko indak doh. Eh, indak doh, Pak, alhamdulillah. Eh, kami lah buat apo? Apo, Mas Ege? Berarti ko ndak narkoba doh, Pak? Iko ndak narkoba doh, Mas Ege. Ege cubo nan jaleh tanyo lah, ko nan satau ambo ndak ko ndak narkoba ko doh. Cubo tanyo lah. Eh, mamak, eh. Mamak, iko ndak narkoba ko doh, Mak. Ko bumbu kami untuak kopi, Mak. Ha. Kami buka kafe di siko, usaho kami, Mak. Oh, bumbu kadai kopi nakan. Buka kafe dah nakan, ya. Eh, karambia, ya. Awak lai tagak jo kamanakan. Iyo. Tagak bak kecek tadi, paduli ka kamanakan. Cuma kanai Mas Ageh saketek nah. Inyo ndak bisa awak lansuang-lansuang manuju nah. Awak cek dulu. Tapi untuak palajaran awak basamo di siko, kami salaku Babin di Polsek Pauh ko, narkoba ko mah sangaik rawan. Nan tetap juo apresiasi Pak Sigit ko. Cuman saketek kanai. jo kamanakan, nak amuah batanyo. Ah, kamanakan harusnyo Mak Segeh ditanyo kamanakan ko. A usaho kamanakan, dicaliak kamanakan awak ko, Mak Segeh. Ko nak maaja Mak Segeh doh. Iyolah, yo ngarti manakan. Ah, tingga lo tadi nampak. Iyo ko rami urang ko, ndak tutuik kadai ko, kecek ko, ndak malu ah. Di kadai dah. Urang sakampuang, eh, malu kami, Mak. Maaf lah, maaf lah, makan ah. Ah, itulah. Ya, minta maaf lah, Mak. Emang ado tugas apak lo, Mak. Yang penting, terima kasih banyak lo, Mak Segeh, info ya. Iyo, Pak. Yo, nan kami tu maingek-ingekan juo lah narkoba ko, mari samo-samo lah manjago, ya. Mudah-mudahan awak jauah lah awak dari narkoba tu. Eh, jauah bana. Ah, itu tu nyo, Mak Segeh. Itu, Pak, ambo dari kamanakan ni minta maaf bana, Pak. Iyo, ndak salah. Mamak Rembong ni, Pak. Ambo itulah, sanang lo mamak peduli kamanakan. Ambo ndak peduli kamanakan yo, Mak. Yo, peduli ndak peduli itu. Yo, itulah, Mak Segeh. Permisi kami dulu, ah. Ah, jadi, Pak. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Iya, iya. Nah, ambil. Eh, ya. Eh, ya, ya, ya.